Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Ɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr liŋ. Lɛr banɛ liŋ ɛ kui̱ nɛn ti cop kɛ ŋuan ti ca näk. Ɛ kɛnɛ nɛ diɔ̱k ti ca moc kɛ buɔt. Gua̱a̱th mi ci na nyieny thi̱n wi̱i̱ yiër gua̱a̱rɛc kiɛ gua̱a̱th mi mɛy na kɛ rɛc thi̱n. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath ɛn kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th ɛ danɛ pay kä lath rɛc. Ɛ bi go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Ɛ kɛ ɣöö bi tin kɔn ti nöŋ kɛ Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ lat, ɛ ca lat inɛnɛ. Ɛ ca nɛy ŋuan ca kɛ näk, ɛ kɛ nɛy diɔ̱k, ɛ ti ca moc kɛ buɔt. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, gua̱a̱th mi ci naath wä gua̱c thi̱n, ɛ wi̱i̱ may, gua̱a̱th mi mɛy na kɛ rɛc thi̱n rɛy wec, ɛ kä Jɔŋley Bor. Kä Jɔŋley State, jɛn gua̱a̱th danɛ tuɔɔk nɔmɔ thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö tuɔɔk riɛk ɛmɔ, ɛ rɛy wec kä Baidit. Baidit jɛn gua̱a̱th danɛ tuɔɔk riɛk ɛmɔ thi̱n. Baidit Payam. Ɛ lat ɛ ram ɛ la Minister of Information kiɛ Minister duŋ läri, ɛ ciek mi cɔal kɛ Nyamar Lony Thiciot, ji̱ ram danɛ nöŋ lɛr ɛmɔ. Ciɛ lat inɛnɛ, ciɛ lat ɛn ɣöö ci nɛ ŋuan cikɛ li̱w rɛy ko̱r ɛmɔ kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k, ɛ ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t rɛy ko̱r ɛmɔ kä Tɔc. La Tɔc jɛn danɛ na gua̱th danɛ tuɔɔk riɛk thi̱n. Jɛn gua̱th danɛ na, ɛ kiɛ jɛn pul danɛ mɛn tɛ̈r kɛ kui̱dɛ. Ɛ gua̱th ɛn mɛy na kɛ rɛc thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ wä kam dho̱r da̱ŋ rɛw tɛɛr kɛn yiër ɛn ɣöö ɛn may kɛ rɛc thi̱n. Ɛ la dhɔr ɛmɔ jɛ lar ɛn ɣöö yiër ɛmɛ ɛ yiëra kiɛ yiër ɛmɔ ɛ duŋda, kä bi dhɔr dɔ̱diɛn ɛ lar ɛn ɣöö ɛn yiër ɛmɔ ɛ duŋda. Ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ gua̱c kamdiɛn mɛn ku kɛn li nyieny kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn tɛɛr kɛn ko̱r ɛmɛ kɛ kui̱dɛ. La ram ɛ jɛn ɣöö pul ɛmɛ duŋda kiɛ yiër ɛmɛ duŋda. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛ yɛ go̱r yɛn ji̱ dhuaar dɔ̱diɛn. Gua̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ, ci kumɛ mɛn danɔ te rɛy wec kä Jɔŋley State. Cɛ tha̱a̱ŋ nath tin kɔn tin ca ji̱ kɛ no̱o̱, ɛ te rɛy ko̱r ɛmɔ cɛ kɛ kɛp. Ɛ cɛ nɛy tin kɔn ti luni jɛn ɣöö, ɛ kɛ nɛy ti kui̱ dho̱r da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö ba ruac kɛ lo̱ lat ɛ gɔaa. Cɛ kɛ kɛp kɛ nɛy tɔ̱ kä cɛ kɛ yiɛn ɛn tämɛ. Ɛ ca lat ni ɣöö ca dec mi di̱i̱t la dec South Sudan People Defense Force kɛnɛ dec ni ti kɔ̱kiɛn ca kɛ naŋ thi̱n wi̱i̱ yiër ɛmɔ. Ɛ kä ɣöö bi kɛn yiër bi kɛn ɛ gɛk. Ɛ ci kɛn yiër ɛmɔ ci kɛn ɛ gɛk ɛn tämɛ thil ram mi mɛy thi̱n. Amäni mi ci kumɛ cɛ nɛy ti kɔn in tekɛ duer cɛ kɔn jek kiɛ cɛ ram dan in tekɛ min tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ko, ɛ jɛn ram dan dee tekɛ yiër kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn yiër dee kɛn may kɛɛl ɛ thil riɛk mi dee tuɔɔk thi̱n. Amäni mi ca jɛ jek ɛ bi kumɛ bɛ jɛ kulɛ nyɔk kɛ min lɛpɛ jɛ. Ci ɣän tämɛ ko ci nɛy ti cop ŋuan cikɛ li̱w kɛ nɛy diɔ̱k tekɛ buɔ̱ɔ̱t ca guic ɛn ɣöö ba gɛŋ ni jɛ kumɛ. Ɛ thil ram bi may. Ca lat ni ɣöö ca ria̱thkiɛn kiɛ bonikiɛn diaal, ɛ ca kɛ go̱r ni ɣöö ba kɛ woc rɛy yiër kɛ thil ram mi go̱r kɛ ni ɣöö ba nɛn wi̱i̱ yiër cua lɔ tɔ̱cɔni rɛy wec kä Jɔŋley State. Kɛ ɣöö ci ko̱r ɛmɛ cɛ bi lɛ wee wä nhiam, ɛmɛni mi ci kumɛ cɛ mɛn gɔaa ni jɛn kiɛ duɔ̱p gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö ba nɛy ti ba kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ loc yiër kɛ ɣöö jɛn gua̱th dan ji̱ kɛ kuän thi̱n ɛn wi̱i̱ yiër ɛmɔ. Kɛ ɣöö rɛy jɛ kɛn kɔn kual lɛ cam. Ɛn ɛmɛ nyuth jɛ gɔaa ni ɣöö tëëkɛ ko̱r ŋuan tuɔɔk kɛ kui̱ yiëri kiɛ kɛ kui̱ rɛy. Ɛ ko kɛn la mi̱eth ɔ. Ɛ mi ca jɛ rialikä gɔaa dee ni diaal kɔn tin nyuuth ni jɛ gɔaa ni ɣöö, ɛ dee kɛ cieŋ kɛɛl kɛ duɔ̱m mi gɔaa ni jɛn. Ɛ dee kumɛ dee kɛ cu la̱th gua̱a̱th kɛɛl kiɛ dee kɛn may kɛ duɔ̱m mi gɔaa. Nɔmɛ jɛn dan diɛ liŋ, ɛ kɛ kui̱ riɛk mi naan ci tuɔɔk kɛ kui̱ yiër dan ɛn ca may rɛy wec in wi̱ni, ɛ kä ci riɛk cɛ wä tuɔɔk thi̱n ɛ cɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ näk. Ɛ jɛ lɛ dan di liŋ nɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱r nɔ ji̱n bi ji̱ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä ku subscribe kä Nuɔr Online TV. Bia tekɛ mal banɛ ji̱ kɛ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.